Selamat sore, Dok. Selamat sore, Bu. Dengan Ibu siapa? Ibu Pamela. Ibu Pamela. Nama anjingnya siapa, Bu? Anjingnya Melo. Melo. Ini Melo betina ya? Iya, betina. Oke, betina. Umur Melo berapa, Bu? Umurnya 6 tahun. 6 tahun. Keluhannya apa ya, Bu? Dia batuk-batuk. Oke, batuk-batuk. Untuk batuknya sering atau gimana? Sering, setiap hari sih dia batuknya. Oke, sejak kapan ya, Bu? Melo Sejak seminggu lalu. Oke, seminggu lalu. Untuk batuknya apa disertai dengan muntah? Enggak, batuk aja. Sebelumnya Melo udah pernah divaksin? Udah. Sudah ya. Untuk obat cacing sudah juga? Udah. Sudah. Makan dan minumnya normal? Masih normal. Pupnya diare atau normal, Bu? Normal juga batuknya. Saya cek dulu ya, Bu. Ya. Untuk sekarang anjing Ibu batuk-batuk. Nanti saya kasih resep. Bila sudah tidak ada keluhan, bisa dihentikan saja pemakaian obatnya. Tapi bila masih ada keluhan dan obat sudah habis, bisa dibawa ke klinik lagi untuk pemeriksaan lebih lanjut. Apakah ada pertanyaan, Bu? Udah cukup. Oke, apabila sudah cukup, saya selesaikan sampai sini saja ya, Bu. Terima kasih. Makasih, Dok.